Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tukuna ga o so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qa vokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala totoka tiko na noda qa vokavoka. So e vaqo, e? Sega ni na kete, lala tale na qa vokavoka. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka, vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai, vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata, mai ratou veivakamarautaki tiko ni yavi keda, se ratou mai dolava tiko yani na noda iwase ni gauna vata ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai vei keitou e Amerika, vakarauwai tiko vei kemudou mai noda dua na matasere ka mai liutaka tiko Marika Gata ena dua sara na gauna balavu, dua noqu sere taleitaki tiko ya, sere vakosipeli, kau kidavaki kemuni tiko kina kei na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ikavitu ni siga ni vula o Epereli. Totolo tu ga na toso ni gauna da sa yacova tale tiko mai oqo na Siga ni Mate, ka vakanuinui vinaka tiko yani ena mua ni macawa ni Siga ni Mate oqo. Veivanua kece ga o ni sema tiko mai kina, au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, kidavaki kemuni, kau sureti kemuni meda na veitomani tiko yani ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai. Au nuitaka ni totoka tu na draki se mai mani yasa i vuravura cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua, siga levu nikua, bogi levu se mataka nikua. Duidui na siga, duidui na gauna, duidui tale ga na vanua eda dui sema tiko kina. Vakavinavinaka tiko ni rawa ni da mai veitomani tiko, rawa ni da mai duavata tiko yani ena dua na vatavata oqo, na Radio Bula Duavata, kau sureti kemuni kevaka e se qai matai ni gauna o ni sema tiko mai kina, ke rawa ni o ni qai wasea tiko yani na noda vatavata oqo, dua na veivuke levu kei na veiqaravi ka dau mai vakayacori tiko yani, na usutu tiko ga ni noda vatavata oqo se na veiporokaramu kece sara e dau rogoci tiko ena noda wase ni gauna vata ena veiyakavi ni Moniti kei na Vakaraubuka, oya mai na 3 kei na 7 na kaloko ena neitou gauna e California. Na kena sagai tiko ga meda dau veivakauqeti tiko, da veivakararamataki tiko. Levu sara na ka e tu meda na vulica, au vakasamataka tiko e dua na ivosavosa dau vaka tu qo, keda na vuli tiko ga, eda na vuli tiko ga, eda na vuli tiko ga me yacova sara na gauna eda sa kacivi lesu tale kina na noda bula, e. Koya na usutu tiko ni Radio Bula Duavata, koya tale ga ya na vuna keirau dau veisureti tiko yani kina, kevaka e se veivakauqeti tiko yani kina, kevaka e tu eso beka na ulutaga o ni na vinakata me na mai veitalanoataki tiko yani, se o ni na so beka na ka o ni na via kila, dau vinaka tale ga meda mai vakaitavi, da soli vakasama, baleta ni so na gauna da, kevaka e dua e vosavosa tiko ga yani, eda na rogoca tiko ga na nona rai ga e dua. Ia kevaka meda na mai veiwaseitaka, da mai veitauriligataka vata na noda veivakararamataki tiko, ena veivuke sara tiko vakalevu. Koya, sureti kemuni tiko yani kevaka se qai matai ni gauna o ni sema tiko mai kina, kina Radio Bula Duavata, ke rawa ni o ni wasea, dua na like, follow us on Instagram, vaka tale ga kina na YouTube channel, ena dua na veivuke levu. Nomuni itokani qo o Navuni Dakua, sureti kemuni meda na veitomani tiko yani ena yakavi nikua, dua tiko na noda porokaramu ka e se na qai da rogoca tiko na kena isevu ena yakavi nikua ka sa na dau rogoci tiko ena veiVakaraubuka kece sara. Oya na vakatokai tiko na Vakailavo ena Vakaraubuka. Baleta qo, eda kila kece tiko ni, se, rawa beka niu kaya, vuqa vei keda, vuqa vei keda eda tubu cake mai, e sega soti ni da, rawa ni kaya, e sega soti ni vakatavulici vei keda na bibi ni lavo, se na bibi ni noda maroroi lavo, se rawa beka vakacava ni da maroroi lavo. Kedatou tou sa bula tiko ga na siga nikua, ni mataka ena qai qaravi koya ga vakataki koya na siga ni mataka, e. E vuqa vei kedatou e vaka tiko ya, tou sa yacova mai na vanua levu qo Amerika, se na matanitu cava ga o ni sa laki vakaitikotiko kina, o ni sa lai cakacaka kina, kau kila ni levu cake beka na ilavo ni rawata me vakatautauvatataki kei na noda bula mai Viti, kei na ilavo eda rawata mai Viti. Ia, e vaka me, kila, e dau dredre vei keda na maroroi lavo. Vei kedatou mada na sa mai tu qo i Amerika, levu sara na vatavata e tu, levu na gaunisala e tu, e rawa ni datou maroroi lavo kina, rawa ni tou vakavinakataka kina na nodatou maroroi ka, koya na mai, tou na mai rogoca tiko kina na isevu ni noda porokaramu vakamacawa ena dau rogoci tiko ena veiVakaraubuka, ka ra na sureti tiko mai na kena dau me ra na mai vakaitavi tiko kina na veivakauqeti, veivakararamataki tiko, vakatokai tiko Vakailavo ena Vakaraubuka. Oya nikua ena rogoci tiko kina ena veimama ni 3, ia na veiVakaraubuka tekivu mai na macawa mai qo e sa na dau rogoci tiko ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka. Nomuni itokani qo, Una vunidakua. Au vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na sa sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka nei Mereani Ernest, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Petaluma ena siga ni mate oqo. Vakabula tale tiko ga vei Ana Bataba. Ni bula, ni bula vinaka Ana, bula vinaka Epeli Sivoi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, ni sema tiko beka mai vei ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Mesi Tecama Raika, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka Melia Ragigia. Vinaka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, sega tale ga ni guilecavi tiko na Alipate Naitini. Bula vinaka Alipate, ni bula vinaka, Siana Maseki Qali. Au vosoti au kevaka au sega ni cavuta vinaka na yacamuni. Vakanuinui vinaka tiko yani vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai. Radio Bula Duavata, nomuni itokani qo Una Vunidakua. Siva toka na 3 ena 14 na miniti. Au na valataka na yaca i Viti, na noqu vanua. Veirara ni qito, buca ni valu au nanuma. Niu a susugi ka tuberi kina ena veisiga. Na veiciqomi da kilai kina, e sa i vuravura na noqu vanua. Na noqu vanua. Na ivotavota, soli taumada, mai liu sara. Na kena sasalu, na kavuata sautu dina. Na veidelana drokadroka, na veibuca. Veiuciwai e yasana, veitokai tua, au qoroya dina. Na noqu vanua. Era mai taleva na veiotela, dau sarava vanua. Ni sa i vurevure, ni au bula era diva. Veiniu na nuku vulavula, na muso ni ua. Dromu ni siga e malolo, ni ra dau sarava, era dau mosita. Na noqu vanua. Au na maroroya na kena itovo e kilai kina. Loloma na dina, veikauwaitaki e veisiga. hepatitis B, e a sega tu ni vakila o koya e dua na ka me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B, ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510 674 5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Dokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 213, Santa Rosa, California. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dou rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio. Ena Radio Bula Duavata, sa mai sivi toka na 3 ena 25 na miniti. Ni oti ga na sere oqo, da sa na rogoca sara yani na isevu ni noda porokaramu Vakailavo ena Vakaraubuka. Ena oya ni oti ga na sere oqo, ni qai nanamaki tiko mai kina. Totoka na nodratou itavi sere oya na Original Fijian, ya na yacadratou, ratou mai veivakamarautaki tiko yani vei keda ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ika7 ni siga ni vula o Epereli, siga ni mate tiko vei keda, vei keitou e Amerika sa qai Vakaraubuka, sa Vakarauwai tiko vei kemudou mai noda. Vakabula tiko yani, keirau vakabula tiko yani na veiwekani keirau mai veitomani tiko yani ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, me vaka au a tukuna tiko yani, na isevu tiko ni noda porokaramu vakamacawa, vakatokai tiko Vakailavo ena Vakaraubuka. Noda vulagi dokai tiko nikua o Brad Hamada, e dua keirau sa cakacaka vata tu ena vica sara na yabaki sa oti. Ia, o koya e dua vei ira na, rawa ni da kaya na nona usutu ni nona cakacaka oya na veivakatavulici tiko vei keda ena vuku ni maroroi lavo, ena noda maroroi lavo. E dua na campaign ka se qai tekivutaki tiko oqo, e vakatokai tiko na financial literacy. Au sa na vosa tiko yani vakavavalagi. Thank you, thank you, Brad, for being with us this afternoon. I would like to take this opportunity to welcome you to our very first program, Financial Friday. And thank you for being available. Without further ado, I would like to ask you to introduce yourself. I've kind of shared a little bit about our relationship, that we go back a long way, and the floor is all yours. Okay, great. Thank you. Can you hear me okay? Loud and clear. Fantastic. All right. So my name is Brad Hamada. I actually, you know, I am part of an international financial literacy campaign, and it's been an amazing experience. But I started out, my background is actually engineering, so I'm kind of one of those problem-solving people that always like to find problems and solve them. And one of the things that I learned as I started out as an engineer was that there are a lot of engineering problems, but when I was introduced to this financial literacy campaign, I realized that there are a lot more people that have financial issues than engineering issues. And so I've been with the organization now over 18 years. So I did engineering for about 10 years. And then I've been with the campaign now for 18 years. I probably look a little bit younger than I am. But it's been an amazing experience, and I wanna thank you for having me on so that we can share some ideas and insight for your listeners. Thank you. Thank you, Brad. I kinda shared a little bit with you earlier about our culture. Most of us grow up, you know, we were not really taught the value of money. Yes, we grew up knowing, like, what it's like to have money, right? But then also the mentality in our culture is we live for today. Tomorrow will take care of itself. But being here in the US, we have come to learn so much across the board, like in the Fijian community. And also, again, it's a cultural thing that it's so hard for us to save. But you and I both know that there's so much platforms available, platforms that we, or vehicles, I would say, financial vehicles available, and that we are not aware of. Maybe we know the vehicle, but we don't know exactly how we can use it to save money for our retirement, for the rainy days, for emergencies, and things like that. And so I would like you to kind of elaborate a little bit on what this campaign is all about, the financial literacy campaign that you were talking about. Okay, great. Yes. And, you know, I know we talked about, you know, about having a Finance Friday. And so definitely into the future, we're gonna get into other kinds of more in-depth topics and things that's really gonna interest people. But, you know, financial literacy, what I've found out about financial literacy is that it actually has very little to do with money. It has to do with, for me personally, it has to do with me taking care of my family. It has to do with being responsible so that I can send my daughter to college, so that I can build something that the next generation can build off of, and so that the next generation can be better off than me here in the U.S. You know, everyone, most people in the U.S., I would say, are immigrants at some point. And so, you know, that's what financial literacy is about. It's about, like, what do you want with your life and being able to build what you want from there. And I know that, you know, I think just in general, people came to the U.S. looking for something better. But at the same time, I know that a lot of people do struggle financially. They call it the land of milk and honey. But when you get here, you realize that milk and honey is very expensive. So true. And so, you know, and so, but, you know, that's what it's about for me. It has very, you know, I'm a numbers guy, but it has very little to do with numbers. When we educate someone, we're educating them because they want something better for their legacy. They want something better for the people they care about. And that's where financial literacy really starts. Great. And I think more so for our community, most of us do caregiving. So we know also the importance of putting something aside for when you're not able to work, right? Because, I mean, who wants to work for the rest of their lives? And so that's also one of the things that I would like you moving forward, maybe sometimes in our future programs, to really break down for our listeners. Is there anything that you would want to say for now, like, just because we're starting this program today? Yeah, you know, a couple things. So for people that maybe you've been thinking about it, and then we kind of talk about it today, and you say, "Okay, maybe it's time to do something," or maybe you had never thought about it, and you said, "Wow, this is an interesting topic," or maybe you've tried something and it hasn't worked before. And so what I always encourage people to do, yeah, kind of maybe three things to think about. So number one, I tell people, start now. And finances, like I said, it doesn't have so much to do with money, but it has a lot to do with your habits. And so I tell people, you know, saving money is a habit, just like spending money is a habit. And so if you say, hey, if you say, "Una, I want to commit to being more financially, you know, to be smarter and to be more stable," I encourage you to start saving money immediately. Even if it's just, like, a little bit of money per month, you know, you could save $3, $5, $10 a day, something like that, right? Maybe, like, the first 5 or 10 minutes of your day you can save for your future, and you start to build up on that, and you start to build up that habit. So I encourage everybody to start now to build that habit. But then also, I want you to know that it's not that hard to learn about how to take care of your family financially. I think there is a lot of misinformation that it's very difficult, that it's very complicated, that only people that are educated and have high degrees can do that, and I totally disagree with that. I tell you, anybody who cares about their family can learn about how to build a stronger financial foundation for them. And the third thing I want to say is take charge. Don't leave your situation in the hands of other people. I've talked with people before, and they've said, "Brad, I don't need your education. I already have a financial guy that I work with." And you know what I found out? I asked, "Well, when was the last time you saw him?" "Oh, I haven't seen him in years." I said, "Then how do you know what he's doing, and how does he know how you're doing?" Right? So, you know, I tell people that just because you might have somebody who gives you advice doesn't mean that you don't have to have good financial habits. So financial education and financial literacy is something that we all need to be involved in, that should be a part of our communities, that we should be able to talk about openly, that we don't have to worry about being shamed because we don't have money. As long as we're starting to build something, you can build something for your future and for your next generation too. So, you know, just some initial tips, and I'm looking forward to talking more about different topics and things that come up, and it's gonna be exciting moving forward. Great. So what would you say to someone that's listening in right now and budget is really tight? Brad is telling me they're talking about starting now. Like, you could start from wherever you are, start now. What would you tell them for someone with, like, a tight budget? Okay. I think, so there's two things that really govern our lifestyle. It's time and money. Right? And so everybody's busy. Nobody has any time. And everybody's budget is tight. Nobody has any extra money. Yet somehow, some people are able to make it and some people don't. Right. So I think sometimes we have to look inside ourselves and say, "What is my priority?" Because sometimes people's budgets are tight because they eat out too much, right? And, you know, if you can sacrifice eating out one meal a week, potentially you can put your family on a much better trajectory financially just with a few dollars. And so never discount the value of your money. What I tell people is, you know, make the decision, number one, and then reach out to somebody that you know that can provide you resources. And then make sure that those resources include education for yourself, so that if something happens and you find yourself alone financially, you have the knowledge and the education to make good financial decisions. And if you need to, you can just rebuild everything overnight. So would you say, Brad, for, you know, when we talk about money, when we talk about finances or financial advisors, number one, it's like, how can I even talk to a financial advisor? It's so expensive, right? That would be the mentality. And also like, "Oh, I have to have so much money. I have to have this much money to be able to talk to a financial advisor." And then the other thing is, I have to, you know, like, okay, when you're talking finance, finance literacy, you'd have to be very smart. You know, that's, I'm just throwing out the thought processes of, like, the majority of people. What would you say to that? Does someone have to be really smart and have a lot of money? I would say that, so number one, you don't have to have a lot of money. Number two, personally, I don't believe you have to be that smart. You know, I sometimes, you know, especially in today's culture, maybe education is a little bit overrated, right? Having lots of degrees and stuff doesn't necessarily allow you to do the things you wanna do. So when we talk about, you know, like, where to start. So I always tell people, you know, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. We'd love to have you as a part of our community to learn and be around people that are smart about their money, but yet are humble. We would love to be able to show you by example, how you can start with saving, you know, just a few dollars a day, and you start to build up that habit, and I call it an addiction, right? There's a lot of bad addictions. So true. I tell people, "You know what? I have an addiction. My addiction is saving money." That's a great addiction. And you know what? That hasn't led me to anything else except prosperity, and the ability to share with people my journey, and help people get to where they wanna go as well. Great. Just on a, like, on a funny side, Brad, when you talked about school being overrated and having so many degrees, I'm just reminded of this friend that once said, and this was just this past week, he said, "You know, some of us, you're so concerned about having so many degrees, like, just be careful. If you have too many degrees, then you'll get too cold." Just something on a fun side, wanted to add to that. So, I'm just gonna go off in Fijian just for my Fijian listeners. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai. Dou bula vinaka mai Santa Rosa, mai Sacramento. Kerekere tiko ga ke ni se qai sema vou mai, rawa ni qai wasea toka ga yani na nodatou porokaramu vakamacawa. Qai mai rogoci tiko qo na isevu ni nodatou porokaramu ka na dau rogoci tiko ena veiVakaraubuka. Vakatokai tiko ya Vakailavo ena Vakaraubuka. Ka na levu sara na ka me da mai vulica tiko me baleta na noda rawa ni maroroi lavo. De so beka na gauna ena so era na rawa ni sureti mai ena vuku ni gaunisala cava tale rawa ni da na rawa ilavo kina. Vakabibi ni da mai tu qo ena vanua levu o Amerika, kau vakabauta tale ga vei kemudou na sema tiko mai ena veimatanitu lelevu tale eso. Sega tale ga ni dau vakawai tiko kina o kemudou mai noda. Na dua na ka kau kila ni da dravudravua beka kina vakalevu vuqa vei keda na iTaukei, oya na noda rawa ni maroroi lavo, na vakasama me tiko me da maroroi lavo, e. Koya au vakavinavinaka tiko kina. Thank you so much, Brad, for being available today and giving us a kickstart to our weekly program, our Financial Friday program. And I'm sure a lot of us stand to benefit from this. So, any last words before we round off today's program? Like I said, just a quick recap. Start now. Build your habits. It's not complicated. You can learn for yourself. Don't leave it to somebody else. And if you don't have any financial resources or you're looking for some good financial resources, you can always reach out to Una, and Una can put you in touch with us, and we can talk about getting you on some workshops and getting you financially educated. Thank you. Vinaka vakalevu, Brad. Au vakabauta ni sa na rauti keda oya na siga nikua. Tekivu, da se qai mai tekivu tiko qo na isevu ni noda porokaramu vakamacawa, Vakailavo ena Vakaraubuka, ka na qai dau rogoci tiko. So every Friday, Brad, or whenever you can come on, it'll be 6 o'clock, right? Just today is different. Yeah. 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka, oya na neitou gauna e California. Thank you so much, Brad, for joining us today. We look forward to our next session, hopefully next Friday. Until then, you have a good one. You too. Take care. Thank you. Take care, everyone. Da mai rogoca tiko qo na isevu ni noda porokaramu vakamacawa, Vakailavo ena Vakaraubuka. Ka levu sara na ka e rawa ni da na mai vulica kina, vakabibi tiko vei kedatou dau dredre tiko na nodatou maroroi lavo, e. Ko mai vica na ka e mai wasea tiko ya o Brad, matai, tekivu qo. Io, au kila ni dua na ka levu ya na noda veisautaka mada ga na noda itovo ni vakasama, e. Baleta ni au kila ni vuqa vei kedatou e vatu qo, e lako mai na ilavo, e sa levu tale ga na vanua e lako kina, e? Na levu ga ni lavo e lako mai, na levu tale ga ni vanua e lako kina. Na levu na oga tou na vakaitavitaki kedatou kina, levu beka era kerekere mai. E so na kerekere tou kila ni vaka me tou sa na kila dua na vosa vavalagi dau vakayagataki tu, e, we are enabling them. Eda kila tu ni rawa ni ra cakacakataka ga vakataki ira. Ia me vaka ni sa matau na kerekere mai, sa ra kila tu ga niu kerekere ga qo ena soli mai, e sa na lai vakavuna tale ga vei ira na vucesa, ra sega ni rawa ni ra na cakacakataka ga na ka vakataki ira. Koya e rawa ni de sa gauna qo me na veisau beka kina vakalailai na nodatou vakasama, tou vakavinakataka cake tiko na nodatou, e dua na vosavosataki ya na discipline, e, me tou discipline. Levu vei kedatou, tou sa mai tu ena vanua levu vaqo, sa rawarawa ga na lako datou lai kana, e, tou lai kana ga i valenikana. Rawarawa na kana i valenikana, baleta ni matai, sa levu vei kedatou tou sa osooso tu ga. Sega na gauna ni vasaqa beka i vale, se baleta ni datou kila ni tu ga na ilavo, e sa rawarawa vei kedatou me datou lako ga yani tou lai kana i valenikana, e. Io, so na ka lalai vaya au kila ni rawa ni tou na veisautaka vakalailai. O keitou, dua na ka keitou sa cakava tiko ga qo i vale, e sa buta tu ga na raisi, na Kakana dina, kevaka e se vo mai na vo ni kakana dina mai na Siga Tabu, ia sa vo sara tu ga ya, na iloka, na tuna, ke vo tu mai na kakana vakasigalevu na Siga Tabu, sa na vo tale tu ga ya, biu tu ga na fridge, koya sara tiko ga ya. Keitou sa kila sa dui rawa ni da kaya, sa da qase taucoko, sega ni dua na gone lailai tiko i vale, koya sa qai lewa sara tu ga na nodatou kana, e. Baleta ni e rawa ni tou lako ga i vale, na ka ga e sa tu i vale, laukana. Me, ia mada ga e dua na ka o yau vakataki au, au saga meu veisautaka tiko ya, me sa kakua na lai kana tiko i vale ni kana, baleta gona ya niu kila, na levu ga ni ilavo rawata, na levu tale ga ni noqu vakasabusabu, e. Io, qai vaka na gauna meu e rawa niu kaya vaka meu qai yadra mai, e vaka e dua na domobula levu e tarai au. Na levu ni ilavo e sa lako tiko mai qo, na kequ isau, io, e sega ni dua na ilavo au maroroya rawa, baleta ni sa lako ga mai, lako sara tiko na bula ni vakasabusabu. Ia kevaka tou sega ni yadra, tou sega ni qaqarauni, sa na vaka tale tu ga ya, sa na lako ga mai, lako sara tiko, e. Io, so na gaunisala rawa ni tou na vakavinakataka beka kina na nodatou bula vakailavo, tekivu vakalalai. Au dau, dua na ka na noqu dau talanoataki ira na vasu, e, o ira na Idia. Ni o ira, da na rai ga yani vaqo, keirau veitalanoataka, keirau veidredrevakitaka tiko kei Tupe na macawa ga qo. Kila? Na vakabisinisi, na nodatou vakabisinisi o kedatou na iTaukei, me datou vakatautauvatataka kei na nodra vakabisinisi o ira na Idia, e. Qo e dua toka ga na vale lailai ga, vale kapa, ia ratou volivolitaki toka ga e yasa ni gaunisala, bati ni gaunisala, lako toka ga na volivolitaki, dua toka ga na bean cart lailai, na bean, na lakari, na cava soti, e. E va tiko ya, ia. Dua ga oti ga vica na vula se vica na yabaki, tou rai yani sa tara dua na vale tabarua, sa dua na motoka, ya mai na ilavo lailai wale ga ko ra rawata toka ya. Baleta beka gona ga ni tu na nodra vakasama, era mateitaka na maroroi lavo. O kedatou dua na ka tou dravudravua tiko kina vakalevu ya, kau nuitaka ni sa na mai veitalanoataki tiko yani na veigaunisala eso e rawa ni tou na veivuke tiko kina, me tou vakavinakataka vakalevu sara na nodatou bula vakailavo, me tekivu sara mada ga ena nodatou veisautaka na nodatou ituvaki ni vakasama, e. Me tou tekivu na ka lalai, tou maroroi lavo mada ga ena veimacawa, na veisiga, na cava soti tou sa cakava tiko na veisiga, rawa ni tou maroroi lavo kina. Se tou vakasabusabu tiko kina, cava rawa ni tou veisautaka. Au nuitaka ni rawa ni tou na vakavinakataka toka yani oya ena macawa oqo, ni na dua na macawa vinaka vei kedatou. Sa mai vo toka e 8 na miniti me 4 na kaloko ena Radio Bula Duavata, vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, bula vinaka Sekope Seruwaqa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Au sureti kemuni mo ni qai sema tiko ga mai, ni wasea tale tiko ga yani na noda vatavata oqo. Bula vinaka Vilimaina na Liku i Valu, vinaka vakalevu naita na sema tiko mai, vakabula tale tiko ga yani vei noqu weka Lemeki Salusalu Senior, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai na Maua Le Mart, mai na Montgomery Drive, Santa Rosa, vaka tale ga kina vei Juta Tia Laveti, bula vinaka Butch, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, bula vinaka Manoj Kumar, thank you for tuning in. Please, please share our page, like and follow us as well. Bula vinaka Malu Muiri Mesa. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ons and Meme Caucau. Ni bula, ni bula vinaka. Vakabula tale tiko ga yani vei Brittany Lutunasiga. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni Vakaraubuka vei keitou. Vakabauta sa Vakarauwai tiko vei kemudou mai noda. Vakanuinui vinaka ni na dua na mua ni macawa balavu vinaka vei kemuni na mua ni macawa oqo. Vuka tu na vodre drokadroka. Guna wata me guna qai tola vuka. Na matai ila miri maroroi jia. Guna wata me guna qai tola vuka. Na matai ila miri maroroi jia. Guna wata me guna qai tola vuka. Na matai ila miri maroroi jia. Guna wata me guna qai tola vuka. Na matai ila miri maroroi jia. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa miss-taka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Kena beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Kamase ni kau mo rosi boi tale. Io loqu dau mosita tu. Rarama vo sa kidamaki. mosita tu. Veiyabaki sivi tu ki vei au, au nanuma tu. Domo oqo sa lutu bi, na mosi ki au tu. Ni veivosaki qo mo kua ni laivi au. Vakadei tu ni bula mamarau. Mosi sa vici au, sobo noqu itau. Ni ko sa dodomo tale, guilecavi au. Mai yaloqu e mosita tu, lusi kua ni yawaki au, tatadra me daru vau. Tagi ni yaloqu noqu itau, me kua ni rawai au. Ko vuravura sobo noqu itau. Mai yaloqu e mosita tu, lusi kua ni yawaki au, tatadra me daru vau. Tagi ni yaloqu noqu itau, me kua ni rawai au. Ko vuravura sobo noqu itau. Mai yaloqu e mosita tu, lusi kua ni yawaki au, tatadra me daru vau. Tagi ni yaloqu noqu itau, me kua ni rawai au. Ko vuravura sobo noqu itau. Mai yaloqu e mosita tu. Somosomo ga na nomuni masu turaga kina, dusi lala ko Macoi, na yacamu dina. Au tu meu saravi kemuni. Ko i kalokalo lutu mai lagi. Se rauni au na kemu irairai. O vula cabe e dela ni wai. Ia ni lusi na yaca au na mareqeta dina. Ko na nanumi voli ga ena dela ni Pasifika oqo. Ia ni lusi na yaca au na mareqeta dina. Ko na nanumi voli ga ena dela ni Pasifika oqo. Ia ni lusi na yaca au na mareqeta dina. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turita na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tucker's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email, ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Ena Radio Bula Duavata, sa sivi toka na 4 ena 12 na miniti. Ena dua na gauna lekaleka ga oqo, da na rogoca tiko kina na iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena veitokoni ni Maole Mart. Oqo na irogo mai na valenisoqo nei Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Rua tiko ga na itukutuku oqo, e na veika eso e yaco tiko ni mataka, mo ni macawa tiko ga oqo ni mataka, matai ga ni tukutuku ka yaco rawa tiko mai ena irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua, dua tiko ga na veisureti raraba na yasana o Tailevu, na yasana vakaturaga Tailevu, USA. Veisureti raraba yasana ko Tailevu, USA, ena dua na soli kei na bose ka na vakayacori tiko ni mataka ena 6 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko qo ena vuku tiko ga ni veitokoni me baleta na vakavakarau kei na bose vakaturaga ka na vakayacori tiko mai Bau ena ika24 kei na ika25 ni vula o Me. Qo na veitokoni ga ni yasana o Tailevu, Amerika, ena vakayacori tiko kina na soli kei na bose ni mataka ena 6 na kaloko ena yakavi mai na 1, mai, ni vosoti au, mai na 6110, 6110 Lemon Bell Way, Sacramento. Ena vuku ga ni veitokoni kei na vakavakarau me baleta tiko ga na bose ni Great Council of Chiefs, e? Mai na yanuyanu o Bau, ena vakayacori tiko ena ika24 kei na ika25 ni siga ni vula o Me. Ena soli kei na bose ni mataka. Tukutuku ka tarava, dua ga na veisureti raraba, veisureti raraba tiko ga yani vei kemudou ena Sonoma, Marin Counties, kei na veivanua volekata, kei na dua na Community Health Fair. Community Health Fair oqo e biuta vata tiko na Sonoma Department of Health, na tabana ni bula ena County o Sonoma, ka vaka tale ga kina na Regional Pacific Islander Task Force, veitokoni tale tiko ga kina na Radio Bula Duavata, keitou na lai tiko tale ga yani kina, ka na live tale tiko ga na veika eso, era na laki vakatarogi tale tiko ga na veitabana eso ka ra na laki veiqaravi tiko yani kina, ni sureti mo ni gole yani kina. Levu na ka e rawa ni da na laki vulica, ka na oka tiko kina na veika me baleta na noda bula na marama, COVID-19, na mate ni suka, rawa ni na lai tauri tale tiko ga ka laki dikevi na nomuni, na tubu ni dra se na high blood pressure, vaka tale ga kina na suka se na blood sugar glucose level, da kila kece tiko na kena ibalebale oya, ka ni sureti mo ni na yaco yani kina, sega ni saumi e dua na ka, sega ni na gadrevi kina e dua na insurance, ena vakapepa, se dua na ka vaya, sega ni dua na ka vaya ena tarogi ena Community Health Fair oqo ni mataka, vakayacori tiko ena 635 Sebastopol Road, Santa Rosa. 635 Sebastopol Road, Santa Rosa, ka na tekivu tiko ena 11 na kaloko ena mataka kei na 3 na kaloko ena sigalevu. Ni gole yani, vakarautaki tale tu ga na veika eso ka rawa ni ra laki marau tu kina na gone. Na itukutuku ni draki e totoka, ena totoka tu na draki ena siga ni mataka. Koya o ni sureti mo ni na gole yani kina, da laki sota, da veikilai, ka rawa tale ga ni o ni na laki vakalewe fomu tiko kina, vei kemuni o ni na via vakalewe fomu tiko me baleta na Medi-Cal, Medicare kei na CalFresh. Kerei tiko ga mo ni qai veitukutukunitaka toka yani. Na itukutuku ka tarava e dua ga na veisureti tale tiko ga, veisureti raraba, ia oqo vei kemuni kece sara na marama. Keda na marama, veisureti raraba kei na dua na komuni ka au vakabauta kevaka o ni dau vakamuria tiko na Radio Bula Duavata, o ni na nanuma ni keitou a lai live tale tiko ga mai kina ena yabaki sa oti ka vakayacori e Petaluma, e. Qo na Women of Faith. Women of Faith, vakatokai tiko qo na Women's Retreat, Step It Up, Live It Out, se na kena vakaviti beka mo kalawa cake, kalawa yani ka bulataka. Kalawa cake, kalawa yani ka bulataka. Da laki sota tiko kina vakamarama, tekivu tiko na soqo oqo, siga rua na soqo se na retreat, women's retreat oqo. Vakayacori tiko ena ika21 ni siga ni vula o Epereli, ena macawa rua ga mai oqo, ena Vakaraubuka na ika21 ni siga kei na Vakarauwai na ika22 ni siga. Ena vakayacori tiko ena 5410 Freeport Boulevard, Sacramento. 5401 Freeport Boulevard, 5401 Freeport Boulevard, Sacramento. Na porokaramu e sa na qai biu tiko yani na kena vakamatailai, ni vosoti au, kei na nodatou Facebook page. E 50 na dola na registration fee, se na icurucuru vei kemuni kece na marama o ni na via laki vakaitavi, se o ni na via gole yani me da laki sota, da lai veikilai, da lai veimaliwai ena siga rua oqo, na noda soqo siga rua Women's Retreat. Ena Epereli na ika21 ni siga kei na Vakarauwai na ika22 ni siga. Step it up, live it out. Kalawa cake, kalawa yani ka bulataka. Kerei mo ni qai veitukutukunitaka tiko yani se tauri tiko oqo, ciqomi tiko oqo na vakalewe fomu vei kemuni o ni na via gole yani kina, ka na qai vakabauta na qai sogo tiko beka na vakalewe fomu se na registration ena Vukelulu mai oqo. Tokaruataka tale kei na itukutuku matailalai ena qai biu tiko yani kei na noda Facebook page, na irogo mai valenisoqo. Tukutuku ka tarava, qo dua tiko ga na veisureti raraba tale tiko ga. Keirau sa kacivaka tiko yani kei Tupe ena noda irogo mai valenisoqo ena veiyakavi. Ono Foundation Seafood Banquet ena vakayacori tiko ena ika13 ni vula mai oqo. 13 ni vula o Me, ka na tekivu tiko na vakayakavi oqo se na soqo oqo ena 2 na kaloko ena sigalevu ki na 7. 2 na kaloko ena sigalevu ki na 7 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko ena 9 Ross Valley Drive, San Rafael. Eratou na vakaitavi tiko kina o Lepani Vunituraga, Seremaia Qiri kei Anasa Koroitamana. Rawa ni o ni dodoliga tale ga yani kevaka o ni sega ni na yaco rawa yani kina ena vuku ni osooso beka vakacakacaka. Sega na leqa, levu tu na gaunisala ni vakau ilavo ka rawa ni o ni dodoliga yani kina vei Anasa Koroitamana kei Diciba Bola Biu. Na biu tale tiko ga na nodrau naba ni talevoni ena noda Facebook page. A sa biu oti yani, na qai biu tale tiko yani, e. Tukutuku ka tarava ena noda irogo mai valenisoqo, veisureti raraba tiko ga, se vo levu tiko na gauna, vo levu na gauna meda na vakavakarau tiko kina, da maroroi ilavo tiko kina, dua na gauna vinaka ni gade oqo, veisureti me baleta na Siga kei Tailevu. Ka na vakayacori tiko mai Laie, Hawaii. Siga kei Tailevu mai Laie, Hawaii, ena Vakarauwai ena ikarua ni siga ni vula o Seviteba. Vakarauwai ena ikarua ni siga ni vula o Seviteba, se bera tale ni dua na kena matailalai e yaco mai, na gauna ga e yaco mai kina, sa na qai vakasavui sara yani na kena itukutuku. Qori vica ga na itukutuku ka yaco rawa tiko mai, mai lewena tiko yani na noda irogo mai valenisoqo ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai ena veitokoni ni Maole Mart. Au na via tokaruataka tale, se mani soqosoqo cava dou tiko kina, se bucini tiko, dua beka na nomudou lalawa, qo na gaunisala e rawa ni na veivuke tiko yani kina na Radio Bula Duavata kei na Maole Mart ena kena mai kacivaki tiko yani. Ni vakauta mai, vakauta ga mai ki na Radio Bula Duavata na Messenger, se vei au, Una Vunidakua, se rawa tale ga ni o ni biuta mai vei Tupe, Pax Melts na Novo, oya na nona Messenger, rawa ni o ni vakauta mai kina na itukutuku me mai kacivaki tiko yani, sega ni saumi, ka da vakavinavinaka tiko kina ki na Maole Mart ena nodratou veitokoni, rawa ni dau mai rogoci tiko yani kina na noda irogo mai valenisoqo. Na irogo mai na valenisoqo nei Maole Mart ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Noda sere ka tarava, au na via vakabula tiko yani kina vei Kinisimere Ranadi, ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka President Lee, vakanuinui vinaka tiko yani na nomudrau gade voli tiko mai Viti. Vaka tale ga kina vei Peni Sokini, dou bula vinaka ena siti levu e San Francisco. Vakabula tale tiko ga vei SDK, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Netani Manu Hapai, ni bula, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Rosa ena yakavi nikua. Via vakabula tale tiko ga vei Lucy, mai Lucy Turagasau Vunileba mai Sacramento, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena vuku ni vakavakarau kei na bose kei na soli ni mataka. Vaka tale ga kina vei Hector Zink Junior. Bula vinaka Hector, happy Easter, happy Easter vei kemudou mai Okaladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Via vakabula tale tiko yani vei Mesake Talaboko, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Lautoka ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni vakavakarau kei na sotasota ni Singapore Sevens ena mua ni macawa oqo. Via vakabula tale tiko ga yani vei Mels, bula vinaka Mels, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemudou ena Turk Street. Vaka tale ga kina vei Sekope Seruwaqa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Sekope. Kau na via vakabula tale tiko ga vei marama naita, Vili mai na Likuivalu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na veitubuni. Sa mai sivi toka na 4 ena 25 na miniti. Radio Bula Duavata, ni bula vinaka. Epereli 2:1, ena volamata. E cadra mai koya cevula ka sera, serauvi au. Makua liliva ni matamu, au mai wadra balavu. Au kinoca lo na gagano ni lomaqu. Mani vacava kena dredre. Veivosa e rogo, au na dei mo kila. Kemu talei, na luve ni burotu kula. Au sa rui matemate dina. Ulai veisiga na kena kamikamica. Mudre na sauca ena ceva na noqu vanua. Kena baravi noqu bula me daru yabeta. Kamoravi e yasaku noqu lewa. Mani vacava kena dredre. Veivosa e rogo, au na dei mo kila. Kemu talei, na luve ni burotu kula. Au sa rui matemate dina. Ke veisau na draki, yalo vakacegu. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa mistaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. E dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tukuna ga o so na toka, vakailala vakasuri noqu qa vokavoka, e? Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka suri na noda qa vokavoka. So e vaqo, e? Sega ni na kete, lala tale na qa vokavoka. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Da rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka, vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai, vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata, ratou mai veivakamarautaki tiko ni ya vei keda na Sea Domoni, Kua ni Lai Dede. Ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, ka 7 ni siga ni vula o Epereli. Au kila vei kedatou e Amerika, dua tale ga na siga ni cakacaka se cava. Vei iratou mai noda, eratou da kila kece tu na mua ni macawa oqo. Io, na mua ni macawa ni Siga ni Mate, dua na mua ni macawa au dau nanamaki kina. Baleta niu vakasamataka na Siga ni Sucu, eda dau cegu ga na Siga ni Sucu, kalougata kevaka e rawa ni o cegu tu dua taucoko na macawa, e? Mo saumi tu. Ia, oti ya qai levu vei keda da cakacaka tu, da kila da rawa ni cegu ga ena dua ga na siga, na Siga ni Sucu ga vata kei na Boxing Day. Ia na mua ni macawa ni Siga ni Mate, qai vakasamataka, na Vakaraubuka, da cegu, da saumi, oti ya da qai dua tu yani na noda vakacagicagi tu yani Vakarauwai, Siga Tabu, qai Moniti tale, dua tale na siga ni vakacagicagi, da saumi tale tu kina. E dua na ka au dau diva lesu tale tu, na noqu vakasamataka na bula mai Viti, na cakacaka mai Viti, ka vakanuinui vinaka tiko yani kina vei kemudou, vei kemuni kece sara na sema tiko mai noda, na mua ni macawa oqo, ni o ni marautaka tiko, ni o ni vakayagataka vinaka tiko na mua ni macawa vinaka oqo. Vei keitou e Amerika, sega, qo e vaka, it's just another day at work, toso tu ga na bisinisi, dina ni na veisoqosoqo lotu eso eda dau vakayacora kina na veiporokaramu ka vakananumi tiko kina na mua ni macawa bibi vei keda kece na lotu vaKarisito, vei keda kece na vakabauta vaKarisito, na mua ni macawa ni Siga ni Mate. Io, vakanuinui vinaka tiko yani ni marautaki tiko vakavinaka na mua ni macawa oqo. Keirau a veitalanoa tiko kei na dua na noqu itokani na siga levu nikua. Qai tukuna tiko o koya ni nodrau gone yalewa, au taroga yani, tukuna o koya, o koya se moce sara tu ga, nodrau gone yalewa, qai kaya o koya oqo e se moce tale tu ga o koya, ia oqo sa siga levu tu vei kedatou. Sa siga levu tale toka ga kina vakalailai vei kemudou mai Viti. Ia, kaya o koya ni rau veitalanoa tu vakaveitinani, kaya o koya oqo na nodrau rau moce tu oqo na veitinani, na levu ni nodrau veitalanoa tu ena bogi. Ia, nodrau gone yalewa sa yabaki 20 ka, vakabauta 22 beka ena yabaki oqo. Rau yadra tu vakaveitinani, rau veitalanoa tu. Dua ga na luvedrau yalewa. Dua na ka talei. Au qai diva lesu tale au na gauna keirau na noqu gone yalewa, gauna oqo sa dui ko ga ya, sa dui lako ga na nona, ko oqo lako ga na nona cakacaka kei na nona porokaramu e sa tuvana tu na vuli, ko oqo e lako ga na nona porokaramu ga vakataki koya, sa sega sara sa bau dua na gauna balavu, sega ni keitou dabe vata kina vakaveitinani me keitou veitalanoa, keitou veidredrevaki. Au vaka meu diva lesu tale tu na gauna keitou dau lai sara yaloyalo kina vakaveitinani. Koya vei kemuni na se rawa tiko ni o ni wasea vata na gauna vata kei iratou na gone, gauna vinaka meda wasea vata baleta ni da na qai, dua na siga da na qai raivuki vaqo sa lako gauna, sa toso tu o gauna, na qai laga ga vei kedatou na sere, isa ko gauna. Ia, koya au vakanuinui vinaka tiko yani kina, kevaka e dua na gauna oqo, dua na mua ni macawa oqo, e rawa ni dou dabe kina vakamatavuvale, se vakaveitinani, se vakaveitamani, make the most of it. Baleta na siga nikua, ena sega ni na lesu tale mai, e. Ia, au sureti kemuni, vei kemudou mai Sonoma County, na Marin County, ni mataka, tou lai sota yani ena health fair ka biuta vata tiko na tabana ni bula mai na Sonoma County, se na Sonoma County Department of Health. Ratou veitokoni tale tiko ga kina na Regional Pacific Islander Task Force, kei na vica tale tiko na veisoqosoqo lalai eso ka ra dau veitokoni ena tabana ni bula kei na kena dau vunautaki tiko na veika eso me baleta tiko na noda bula. Veitokoni tale tiko ga kina na Radio Bula Duavata, keitou na lai tiko tale ga yani kina ka ko gone au veisureti tiko yani kina mo ni gole yani. Levu na ka e rawa ni da na laki raica vata ni mataka. Au vakasamataka lesu tale na vica na macawa sa oti au wasea tiko tu pe na e dua na cancer. Dua na mataqali cancer na colon cancer. Se na cancer ni wawa, e? Ia. Vakadinadinataki tiko ni cancer oqo, e totolo sara na kena, kevaka me dua e sa tauvi koya, ena totolo sara na kena tete, na colon cancer, ka laurai tiko ni levu vei keda e tauvi ira tale tiko ga na colon cancer. Koya au sureti kemuni mo ni gole yani kina ni mataka, baleta ni au sa gole vata vakavica tiko vata kei iratou na tabana mai na UCSF, ka ratou qarava tiko na veivakararamataki tiko me baleta na colon cancer. Ka ratou dau kauta wavoki tiko ratou e dua na vakatakarakara ni noda wawa, e, qo vaka tu na jumpy castle, kevaka dau vakasamataka na nodra jumpy castle ira na gone dau me uvuci qai lai dabe tu na vanua me ra qai ladelade tu kina na gone. Ia, dua tale tiko ga na vakatakarakara ni wawa e va tiko ya, eratou dau kauta wavoki tiko na tabana ka ratou veiqaravi tiko, qo mai na UCSF. Eratou dau kauta wavoki tiko ka vakatakarakarataka tiko na wawa vata kei na kena rawa ni na tubu mai na bo, ko na bo ya kevaka e sega ni qaravi ena kena gauna totolo, me se qai ka lailai ga me sa laki, au kila rawa ni gunu vuanikau beka se lai sele laivi, e. Kevaka e na nomu sega ni na kauta yani veivuniwai mo laki laurai vakavuniwai, laki qaravi vakavuniwai, ena rawa ni totolo sara na kena laki vu me cancer, me cancer ni wawa se na colon cancer. E na mataqali vakadidike e dau vakayacori me rawa ni na ilovi kina na noda wawa, ka kunei kina kevaka me lai laurai kina e sa tauvi iko tiko na polyps, e sa na bo, e, na bo lalai e dau tiko ena noda wawa, ya na colonoscopy. Na gauna oqo e sa vakauqeti meda ke sa yabaki 50 lako cake, me sa gole yani, vaka ga vei keda na marama na pap smear, na mammogram, e, e sa va tale tiko ga ya na kena vakauqeti meda lako yani, da laki veitalanoa kei vuniwai me rawa ni da na laki laurai tale ga ena colonoscopy. Dua tale ga na test oya da laki vakadikevi ena colonoscopy. Ia, na vica tale ga na macawa sa oti, au a raica tiko, au vakarogoca tiko ena itukutuku ena Bay Area News, e tukuni tiko kina ni era vica na marama era sa qai yabaki 35 vaya na nodra yabaki ni bula, sega ni se yabaki me kunei kina na e dua e tauvi koya tiko na colon cancer se na cancer ni wawa se me sa vakamatei koya sara. Ia, eratou lewe vica na marama qo, ratou se qai yabaki 30 ka, ko gone duadua ya 35. E sa mai vakaleqai tiko na nodratou bula ena kena tauvi iratou gone ya na cancer ni wawa se na colon cancer. Koya na ka e bibi kina meda na dau gole yani da laki vakayagataka na veivakararamataki, na veiporokaramu eso kei na veika eso era vakarautaka na tabana ni bula kei na veitabana kece sara, ka ra dau gole yani ena mataqali kumuni vaqo ni mataka oya na health fair, ka dau sureti tiko kina na tiko ena veiyasana volekata mai na Sonoma County, na Marin County. Sega ni dua na ka e saumi kina, sega ni gadrevi kina na nomu insurance, sega ni na tarogi na nomu itutu e ke vaka immigration, sega sara ga ni dua na ka ya e gadrevi. Ka na vakayacori tale tiko ga kina na vakalewe fomu me baleta tiko na Medi-Cal, Medicare kei na CalFresh. Koya au sureti kemuni mo ni na gole yani kina ni dau veikau yani vakamatavuvale tu tale ga na ka me ra na laki marautaka tiko na gone, na itukutuku ni draki e tukuni ni na totoka na draki ni mataka. Mai na 11 na kaloko ena mataka ki na 3 na kaloko ena sigalevu. E sa na qai biu tiko yani ena neitou Facebook page na kena itukutuku matailalai na vanua ena vakayacori tiko kina mai Sebastopol. Ia au a sa biuta tale tiko ga yani ena veivatavata eso, na chat group eso, ka tou dau veitalanoa tiko kina na veisoqosoqo eso ena vei kedatou ena Bay Area qo, a sa biuta tale tiko ga yani kina, kau na qai biuta tale ga yani ena nodatou Facebook page qo na Radio Bula Duavata, nodatou vatavata vakamatavuvale. Sa mai vo toka e 9 na miniti me 5 na kaloko, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kevaka ni se qai kunea vakadua na Radio Bula Duavata, kerei tiko ga mo ni dua na like, follow us, rawa tale ga ni o ni subscribe ki na neitou YouTube channel, follow us on YouTube. Ena veivuke sara vakalevu na veiporokaramu kece o ni na dau rogoca tiko, se mai lewe tiko ni noda porokaramu ena veisiga, ena dau biu tiko yani ena YouTube channel, oya na Radio Bula Duavata YouTube channel. Kevaka o ni calata eso na porokaramu e dau vakatagitaki yani ena nodatou porokaramu ena veisiga, kua ni yalolailai, Ni lako ga ena Radio Bula Duavata YouTube channel, rawa ni o ni na rogoca kina na veiporokaramu kece oya. Like us, follow us, kerekere ni qai rawa ni muri keitou tale tiko ga ena Instagram, na YouTube channel, ena veivuke sara tiko vakalevu. Mai vo toka e 8 na miniti me 5 na kaloko, vakabula tiko yani vei Maggie Dax. Bula vinaka Maggie. Vakabula tale tiko yani vei Maria Dau Vecenavuka. Ni bula, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Butch kei Tata Pete Naitini, vinaka vakalevu na sema tiko mai Novato. Vakabula tale tiko yani vei Lucy Leone Turaga Sau, vinaka vakalevu na sema tiko mai Sacramento. Sega tale ga ni guilecavi tiko ena sere qo Hector Zink Junior. Kemudou mai Okaladi, vaka tale ga kina vei kemudou mai Sydney, kemudou mai Australia, vei kemudou tale ga mai Igiladi, dou dau sema tiko mai, kei kemudou tale ga mai Japani, dou dau sema tiko mai kei na Radio Bula Duavata mai na Yatu Kuka, mai na Yatu Masela, vakanuinui vinaka ni na dua na Moneymacawa vinaka na Moneymacawa oqo, marautaki tiko vakavinaka na Moneymacawa ni Siga ni Mate. got a girl on the hero down the bayou. It's Yvonne, the sweetest one, me oh my you. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dogs, found in nooks, the place is buzzing. The kinfolk come to see Yvonne by the dozen. Dressed in style, they go hog wild, me oh my you. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mio. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Settle down, far from town, get in the pirogue, and you catch all the fish in the bayou. So happy smiles, bye bye, what you need. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mio. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mio. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my Cherry Mio. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Ena dua na gauna lekaleka ga oqo da na rogoca kina na iwase ni gauna ka veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force. Ni qai nanamaki tiko mai kina ni sa sivi toka na 5 ena 4 na miniti. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ena so na siga niu dau nanumi iko, au masulaka mo mai tiko. Ena so na siga niu dau nanumi iko, au masulaka mo mai tiko. E sa veibuna ni bau nanumi au, na noqu dodomo sa maumau. Au na masulaka tiko me daru na vau, ni noqu dodomo e solegi au. Rui levu tu na meca era dau veitemaki, mo nanuma isa dau lomani. Au domoni iko, e yaloqu taucoko, mo kila na levu ni noqu dodomo. Mo nanumi au, isa noqu dau lomani, au rui dravudravua ena veitemaki. Ke udolu tu na rosi era bini e mataqu, sa iko taudua o na lomani. Isa lequna, bau nanumi au, na noqu dodomo sa maumau. Au na masulaka tiko me daru na vau, ni noqu dodomo e solegi au. Ena so na siga niu dau nanumi iko, au na masulaka mo mai tiko. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Noda parokaramu ga na yakavi nikua, qo me baleta tiko ga na veisureti kei na Community Health Fair na vakayacori tiko ni mataka ena Mitoti Food Park. Community Health Fair ka ni sureti tiko kina vakalevulevu na vakaitikotiko ena Sonoma County, vei kemudou tale ga mai na Marin County. E dua na health fair qo, eratou veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force ka vaka tale ga kina na Radio Bula Duavata, ka ratou biuta vata tiko na Sonoma Department of Health kei na veisoqosoqo tale eso, me vaka na Jewish Community Free Clinic Partnership, Health Plan of California, Kaiser Providence, vaka tale ga kina na Coalition of Sonoma County, Japanese American Citizens Community, kei na Fire Department Center of Wellbeing mai Santa Rosa, kei na Community Child Care Council. Ia, sa rawa ni na tukuna tiko vakacaca vei kemudou na tiko mai Sonoma se na Marin County, na mataqali porokaramu e vakarautaki tiko me baleta na siga ni mataka se na Community Health Fair. Sega ni dua na ka ena saumi tiko kina, ka na vakayacori tiko kina na se rawa ni da na laki laurai tiko, da laki vakararamataki tiko. Levu tale ga na ka ena veisolia ki wali tiko yani, na itukutuku me baleta na COVID-19, na noda bula na marama se na women's health, vaka tale ga kina na noda kana, na mataqali kakana eda kania, veiganiti kei na noda yabaki ni bula, se vei keda beka na sa tiko vei keda na veimate eso, e rawa tale ga ni da na laki tarogi vakasala kina. Eratou na tiko yani kina na tabana mai na nutrition department, vaka tale ga kina na diabetes, qo e dua na mate ka da kila e levu sara vei keda na iTaukei e sa tauvi keda tiko na mate ni suka. Na tiko na type 1 kei na type 2 diabetes. Io. Kena itukutuku matailalai se na noda na laki vakararamataki tiko me baleta na mate ni suka, na vakarautaki tale tu ga ni mataka, volai toka qo na diabetes A1C, sugar education. Vaka tale ga kina na poison control, levu tu na mataqali ka e tu, ka rawa ni da sega tu ni da kila na wai, na kakana e rawa ni da kania se da gunuva, tu kina na veimataqali paisoni eso, e. Kei na vakatavako, na disasters, e na leqa tubukoso, kei na noda rawa ni na vakavakarau tiko me baleta na leqa tubukoso, vaka tale ga kina na tubu ni dra, random glucose screening, soli tale tiko ga kina na COVID-19 home test kits, rawa ni o ni na kauta i vale, kei na acupuncture. Au kila ni vuqa tale ga vei keda eda dau taleitaka se da dau vinakata tu beka, se da sa dau veitalanoataka tu na cava sara mada na acupuncture. Vei keda na sa kila tiko, so beka vei kedatou tou sa kila tiko na cava na acupuncture. E na rawa beka ni, e dodonu beka meu na lai tovolea se sega, meu na lai cakava se sega na acupuncture. Qo e dua na gauna vinaka me da na laki vakatataro kina. Vaka tale ga kina na Medi-Cal, na kena rawa ni da vakalewe fomu me baleta na Medi-Cal, na Medicare kei na CalFresh. Dua taroga tiko mai ya, se cava soti mada ena gadrevi me da na kauta tiko yani, au vakabauta me da kauta tiko mada ga yani na noda ID, passport, vei kedatou na sega tiko na nodatou California ID, tou kauta tu mada ga yani na nodatou passport, au nuitaka ni se bera ni expire na nodatou passport, rawa ni kauta toka mada ga yani ya, ka vaka tale ga kina na proof of address, e. E levu na vanua eda dau lako kina, e dau tarogi mai na proof of address. Na cava na proof of address? Kevaka e dua na mail e dau vakau yani, volai tiko yani kina na nomu address ena vanua ni vakaitikotiko kina, ya na vinaka me na kau yani, me vaka beka na ivola mai na baqe, na bank statement, se na bili ni talevoni, se na bili ni livaliva, na veika vaka ya, proof of address, dua na ka vinaka rawa ni kau tale toka ga yani, vakarautaka toka yani. Da sega tu ni kila na mataqali taro cava se na cava soti ena lavaki. Koya au veisureti tiko yani kina me da gole yani vakalewelevu. Dua tale ga na ka e tiko kina, eratou vakarautaka tiko yani na UCSF, kau a vakamacalataka tiko yani oya ni na cancer ni wawa se na colon cancer, sa veitauvi tale tiko ga vakalevu, totolo sara tiko na kena veitauvi vei kedatou na colon cancer, ka eratou na vakarautaka tale tiko ga yani na UCSF na kena vakatakarakara, e. Kevaka o ni a gole yani ki na Women of Faith, e dua na noda komuni na marama ka vakayacori mai Petaluma ena yabaki sa oti. Kau a lai live tale tu ga mai kina, da lai vakaitavi tiko kina na marama ka da yaco yani ena komuni oya se na soqo oya. Eratou a tiko tale ga yani kina na tabana ni UCSF ka ratou a kauta tale tu ga yani na ivakatakarakara ni wawa, e, na wawa kei na kena dau bo na noda wawa, e a sara ga na itekitekivu ni kena rawa ni lai veitauvi tiko vei keda na cancer ni wawa. Da dau vakawaletaka so vei keda da vakila tu ga ga na mosi ni kete, sega tu ni da kila se cava mada e mosi kina na ketequ. Sega ni dua na ka au kania meu kila me rawa ni na leqa kina na ketequ, e? Se me vakavuna na kena mosi. Koya e rawa ni da laki vakatarogi iratou na kena dau ka ratou na tiko ni mataka mai na UCSF, ka rawa tale ga ni na tekivutaki na nomuni rawa ni na laki vakaitavi se mo ni laki vakadikevi ena colonoscopy, qo na kena vakadikevi na kena rawa ni tauvi keda na colon cancer, e? Vaka na pap smear kei na mammogram me baleta na cancer ni sucu, na colonoscopy oya na noda rawa ni laki dikevi me baleta na mate na cancer ni wawa. Ia. E tiko e so na taro e dodonu meda na sauma se so na ka beka eratou na gadreva mai na tabana ni bula, me rawa ni na qai kilai kina o iko rawa ni lai test ena colonoscopy, rawa ni o na lai colonoscopy se sega. Koya, vaka mo lai, e tukuni tiko, you have to be qualified, e? Ia, ena vakatau tiko ena noda bula, na ituvaki ni noda bula. Koya na mataqali taro gona vaya, e rawa ni da na laki taroga ni mataka, kevaka da via lai colonoscopy, da vinakata meda na laki vakadikevi ena colonoscopy, e rawa tale ga ni o na laki vakatarogi ka sa na vakalewe fomu sara me na dua na siga mo na lako yani mo na laki dikevi ena colonoscopy se na cancer ni wawa, na kena rawa ni tauvi keda na cancer ni wawa. Na veika vaka oya au kila ni vuqa vei keda sega beka ni rawa ni da dau veitalanoataka. Dau dredre tu beka ni da dau veitalanoataka. Ia, tou sa kila vinaka tu kedatou na iTaukei ni sa levu vei keda e mate dole tu, eda mate dole tu ena noda sega gona ga ni qarava na noda bula vakataki keda, se so eda sega tu ni da kila na cava meda cakava, i vei na vanua meu lako kina. Qo na gauna vinaka na mataqali soqoni vaqo, na health fair, community health fair vaqo, e vinaka meda gole yani kina, da laki vakatataro, da laki laurai, levu sara na ka ena tiko kina ka rawa ni da na vukei kina. Koya veisureti raraba tiko yani, me vaka eratou biuta vata tiko na Sonoma Department of Health, veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force kei na Radio Bula Duavata. Tou lako yani tou lai sota, kevaka dou via kana purini, na vakarautaki tale tiko ga na purini, na otai, ena neitou teveli na Regional Pacific Islander Task Force kei na Radio Bula Duavata, ni gole yani tou lai sota ni mataka. Tekivu tiko na soqo oqo na 11 na kaloko ena mataka ki na 3 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko ena 635 Sebastopol Road, 635 Sebastopol Road, Santa Rosa. Na qai biu tale tiko ga ni oqo ena neitou na Facebook page, mo ni na qai raica tiko kina. Vei kemuni o ni se bera tiko ni raica, se o ni sega beka ni tiko ena so na chat group, kau a sa biuta tiko yani kina na kena tikidua kei na kena itukutuku matailalai, au na qai biuta tiko yani ena Radio Bula Duavata Facebook page. Da vakavinavinaka tiko kei na Regional Pacific Islander Task Force, na nodratou veiqaravi, ratou dau gumatua, ratou dau nanumi keda tu na gole mai ena matanitu mai na wasa Pasifika ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo o Amerika. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sa mai sivi toka na 5 ena 17 na miniti ena sere ka tarava oqo na veivakabula tiko kina vei kemuni kece sara na veiqaravi tiko ena veivanua ni veiqaravi so. Caregivers, vei kemuni na nasi, vei kemuni na veiqaravi tiko, na meimei tiko beka vei ira na gone, na sere oqo nanumi kemuni tiko yani kina, dena vinaka meda na tools down mada, dua mada na kena cawiri se cava, vaka tale ga kina vei kemuni na vakaulori tiko ena veitolo ni gaunisala eso, ni sema tiko mai ki na Radio Bula Duavata, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kerekere tiko ga qai wasea tiko yani, dua na like, follow us, vaka tale ga kina ena Instagram kei na neitou YouTube channel, ni vosoti au. Radio Bula Duavata YouTube channel. Bula vinaka Jane Tukana, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Maggie Dax, bula vinaka Maggie, bula vinaka Butch, kei Tata Apete Naitini, dou bula, dou bula mai Navato, bula vinaka Obi Vosailagi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Maliana Vosa mai Muri, vakabulabula tiko mai Sacramento ena gauna sara ga oqo, vaka tale ga kina vei Lucy Leone Turagasau, dou bula vinaka. sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori, na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ratou mai kauta tiko yani vakayawa na noda vakanananu ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ilawalawa na Delaisia, sa dede da qai mai rogoca tale tiko na domodratou ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ika7 ni siga ni vula o Epereli. Vakanuinui vinaka tiko ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Keitou dau kerea tiko ga kevaka o ni se qai sema vou mai, se qai matai ni gauna o ni raica kina na Radio Bula Duavata, kerekere tiko ga ke qai dua toka ga na like, follow us, rawa tale ga ni o ni subscribe mai kina neitou YouTube channel, oya na Radio Bula Duavata ena YouTube. Daumaka sara, rawa tale ga, ke rawa tale ga ni o ni qai wasea toka yani na noda vatavata oqo ena dua na veivuke levu, oya na kena cicivaki tiko, qaravi tiko yani na noda porokaramu vakamacawa ena veisiga oya mai na 3 ki na 7 na kaloko. Sa mai vo toka e 26 na miniti me 6 na kaloko. Mua macawa balavu tiko vei kemudou mai Viti, vakanuinui vinaka tiko yani ena mua macawa balavu oqo. Sega ni macala se cava beka na ituvatuva, kau kila ga, dua ga na ka au kila ni qo e dua na mua macawa eda dau, vuqa vei keda eda dau nanamaki sara kina vakalevu baleta ni levu na gauna ni vakacegu. Sega mada ni kila vei kemudou na sema tiko mai oqo, dou vakacegu tiko mai na cakacaka, saumi tale tiko ga na siga ni cakacaka na Vakaraubuka kei na Moniti se sega. Ia au vakanuinui vinaka tiko mada ga yani ni na marautaki tiko na mua macawa oqo. Macawa ga, macawa sa oti keirau veitalanoa tiko vata kei na dua na noqu nana lailai, oti a sa vakamacalataki sara tiko mai na cakacaka. Io, meu lai kerekere me dua vei kemudou me ke rawa ni dua e mai kauti nana lailai yani me lai qo dua tale vei rau. Rua tiko noqu nana lailai, rua tiko voli qo. Dua sa tukuni gona mai. Koya e qiri mai o dua na marama e qiri mai, dua na cakacaka qo me lai, me na kau yani kina o na lailai me lai cakacaka. Qo, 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 oti a sa toso sara tiko ni rau veitalanoa, keirau sa qai vasaga tiko me keirau veitalanoataki tiko se na lako vakacava, baleta ni keitou osooso kece tiko na cakacaka, e. Oti ga, au sa taro sara yani, awa, o cei na yacana, koya marama ni vei? Sa kena isau mai na yasa ni talevoni kadua. O, sega sara ni kila na yacana, au sega tale ni kila e marama ni vei. Kacabote sara ga noqu dredre, baleta niu kila ni vuqa na gauna sa dau vatu ga na noda veitalanoa, se ka da sa veikacivi tu ga na naita, na tau, e. Sega tiko ni da taroga na yacana mada ga, matai ni ka ya na yacana, oti a se ni marama ni vei, e. Au sa vakatavulica tiko vei au me dua na ka meu na dau cakava tiko ya na veigauna kece meu veitalanoa kei na dua, baleta ni e sega sara ga ni tu vei keda, e sega ni tu na noda vakanananu ya me dua eda veitalanoa na matai ni gauna, keda sega ni veikilai, me da vakamacalataki keda mada ga yani, e. Ia, dua na ka bibi oya, me da dau vakaveikilaitaki keda mada ni bera ni qai toso na veitalanoa. Kau kila tale ga ni so era dau vosa mai, era sega ni ra dau via tukuna mai na yacadra, se na vanua era tiko kina, se ra cavutu mai vei. Au kila tiko ni so e dau va tiko ya, ia. Oti ga sa qai dau vaqo noqu vakasama. Oi, kevaka e sega ni vinakata o koya meu kilai koya, na cava beka meu kilai koya kina, e? Kevaka o koya mada ga vakataki koya e sega ni vinakata o koya, au meu kilai koya yani. Sa ia tiko ga na veitalanoa. Na, why should I know that person, e? Na cava beka meu kilai koya, au na, meu kilai koya kina, e? Ia, o koya ga ya dua na ka au kila ni bibi, se dua na ka beka dodonu meda na vakamatautaki keda kina, dua da veitalanoa, matai sara mada ga ni ka dodonu meda na cakava ya, e? O cei na yacada, da tukuna yani na yacada, keda marama ni vei, se da turaga ni vei, e na vukea vakalevu na veitalanoa, baleta ni keda kece qo e tu na noda sema vakaveiwekani, e na rawarawa na noda na veitalanoa, na au rawa ni kaya ni na tadrodro vinaka na veitalanoa, kevaka meda kila rawa tiko na noda isema ni veiwekani, kila e so na gauna da qai kila o naita se tau, e sega soti ni da na me vakabibi tiko na veitalanoa, e, na rawarawa na noda veitalanoa. Se da na veitalanoa ya, da veikilaitaki rawa mada, o cei kila de drau veiwekani, e? Io, na levu na gauna au sa dau kaya tiko ga qo e au. Noqu sa mai bula voli qo e Merika na vica na yabaki qo. Kevaka Meda dabe, meda sota vata kei na dua, da dabe, da veitalanoa na loma ni 20, loma ni 30 na miniti, eda na qai raica na vanua eda sema kina. Ni o keda qo eda sema kece tu ga. E dua na ka au sa mai vakadinadinataka tiko qo, niu dau tukuna ni o keda, kila mai Viti, e vanua lailai sara o Viti. Koya e rawa ni datou kaya kina ni tou na veiwekani tu ga. Koya na ka e bibi kina me datou na dau veikilai mada e liu ni bera ni qai tomani tale na veitalanoa. O cei beka na yacamuni, ni cavutu beka mai vei, kemuni mai vei, e? Rawarawa sara ga na veitalanoa kevaka me tekivu yani vaka oya. Oti qo e 21 na miniti me 6 na kaloko. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, dou bula vinaka mai Apia, Samoa. Farmer Man, ni bula, ni bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Maikali Rakaria, ni bula vinaka Maikali. Vakanuinui vinaka tiko yani, bula vinaka Hela Pela. Thank you, thank you for tuning in. Hope all is well in your side of the globe. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani Obi Vosailagi kei Jane Tukana, Maggie Dax, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turuta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ya na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Dokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Mai vei iratou na ilawalawa nei Natewa Prince, oya ratou mai veivakamarautaki tiko yani vei keda ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai, na ikavitu ni siga ni vula o Epereli. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biu livaliva ni Radio Bula Duavata se vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka. Drau bula vinaka Bals Rose kei Pasipa Nenelevu, bula vinaka Bui Salakatia. Sa dede dou qai rairai mai na marama, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena mua ni macawa vinaka oqo. Au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko. Ia da veitalanoa tiko ga ena vuku ni veika eso me baleta na noda bula. Dua tale ga na ka bibi oqo na noda bula vakailavo. Nikua vei kemudou na qai sema koso tiko mai oqo, nikua e a mai tauyavutaki tiko kina, mai rogoci tiko kina na isevu ni noda porokaramu vakamacawa ka vakatokai tiko Vakailavo ena Vakaraubuka. Oya na sa na dau rogoci tiko ena veivakarabuka kece sara, tekivu mai, tekivu nikua, ni oti toka na 3, ia na macawa mai oqo e sa na dau rogoci tiko ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka kece sara. Vei kemuni o ni a calata na kena mai sevutaki nikua, ni qai sikova yani na neitou YouTube channel, na Radio Bula Duavata YouTube channel, ena tiko yani kina na katokatoni oya, na neirau a mai veitalanoa tiko kei Brad Hamada, dua na turaga noqu itokani keirau se veikilai makawa sara mai na vica na yabaki sa oti, dau veiqaravi tiko koya na as a financial advisor. Ia, e dua na vunau se dua na campaign e mai tekivutaki tiko oqo, e vakatokai tiko na financial literacy campaign. Ka na usutu tiko ga ya, na kena usutu tiko ni campaign oqo ya me da vakararamataki tiko, da vakauqeti tiko, sega wale ga ena bibi ni lavo, na gaunisala cava soti e rawa ni da maroroi lavo kina, se rawa ni na tekivu beka vakacava na noda maroroi lavo, vakabibi vei kedatou. Kau dau kaya tu ga, isa, o keitou, keitou a sucu mai, tubu cake mai, sega soti tu ni keitou a kila se me a vakatavulici mada ga vei keitou na bibi ni lavo. Io, da kila kece tu na maleka ni lavo, ia na kena bibi kei na noda rawa ni maroroi lavo se na kena bibi beka me da maroroi lavo. Kevaka e sega ni da vakatavulici mai kina, ena dredre me da mai bulataka tiko na noda sa bula tiko oqo, vakabibi na da sa mai tiko ena vanua levu oqo Amerika, na veimatanitu lelevu eso, eda kila ni lavo cava da mai rawata tu oqo e levu cake sara mai na ilavo ka da rawata mai Viti, se da rawa ni rawata mai Viti kevaka me da cakacaka tu mai Viti, e. Koya e bibi tale ga kina me da na mai kila se gaunisala cava soti e rawa ni da maroroi lavo kina, na vatavata cava soti e tu e rawa ni da na maroroi lavo tiko kina. Vakabibi tiko, au nanuma ni ka bibi me da na mai veitalanoataka tiko ena veimacawa na ulutaga oqo, baleta ni sa levu era sa gole mai ena gauna oqo era sa green card tiko mai, e sega ni vaka e kedatou, tou se lako mai na gauna tou lako mai kina, lako wale sara tu ga mai na lako ga mai vakasaravanua, tou sa qai mai vakasaqara tu eso na gaunisala me rawa kina na nodatou pepa. So sa rawa na pepa eso eda sa mai tu ga, da tu sara tu ga, sa rawa tu na bula. Ia, na gauna oqo e levu era qai gole mai, era sa rawa niu kaya era tabagone, matavuvale gone, era veiwatini gone, era se kalalai na gone, sa ra gole mai, era qai ra gole tu mai oqo, sa ra green card tu mai, e. Sa rawarawa tu na kena mai, na nodra mai tauyavutaka na nodra bula ena vanua levu oqo Amerika, kau vakabauta ni bibi kina me da veitalanoataka tale ga ni da sa mai rawa ilavo, na cava soti e rawa ni da cakava, tekivu vakacava na noda maroroi lavo. Io, au tukuna tiko qo, ena, au vosa tiko ga ni qo na noqu bula vakataki au baleta niu kila eso era qai tubu cake mai, e sa ra rawati ira tu mai na nodra matavuvale, sa ra vakatavulici tiko mai ena bibi ni lavo kei na maroroi lavo, e. Eso vei kedatou e vaka tiko ya, eso vei kedatou, vakataki au, keimami tubu cake mai, sega tu ni a se vakatavulici vei keimami na maroroi lavo, na bibi ni maroroi lavo. Ia, ko gone ya, kevaka o ni a calata na veitalanoa nikua, au sureti kemuni ni qai sikova yani na YouTube channel ni mataka, e sa na qai tiko yani kina na neirau a veitalanoa tiko kei Brad ena sigalevu nikua. Ia kevaka e tiko eso na ulutaga beka, se so beka na tabana vakailavo dou via kila, o ni via kila, ni na vinakata me na mai veitalanoataki, rawa ni ra sureti mai kina o ira na kena dau, ni vola mai. Qo na nodatou vatavata. Ia na usutu tiko ni Radio Bula Duavata, veivakararamataki, veivakatorocaketaki, veivakauqeti tiko ena veika eso me baleta na noda bula ena veisiga. Vakabibi vei keda na sa biubiu mai vanua, da sa mai tu, da sa mai sasaga bula tu ena matanitu lelevu eso, e. Koya, ni qai nanamaki tale tiko mai ena Vakaraubuka mai oqo na 6 na kaloko, sivi toka na 6 ena 10 na miniti ni vosoti au, ena rogoci tale tiko kina na noda iwase ni gauna vata, vakatokai tiko na Vakailavo ena Vakaraubuka. Sa mai sivi toka na 6 ena 3 na miniti, vakabula tiko yani vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Tata, Pete Naitini, ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Kai, sa dede, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, Balts Rosei, vaka tale ga kina vei Nau Pasipa Nenelevu, bula vinaka Bui Salakatia, vakanuinui vinaka tiko yani. Au nuitaka ni tou rawa ni na lai sota yani ni mataka ena Community Health Fair mai Sebastopol. Vaka tale ga kina vei Noke Qarau, ratou sema sara tiko mai Australia ena yakavi nikua, siga tiko ni nikua sa Vakarauwai tiko vei kemudou mai Australia, e. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Vaka tale ga kina vei Bel, Adi, ni bula, ni bula vinaka, Farmer Man, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Samoa, mai Apia, Samoa. Ena siga levu nikua, vakabula tale tiko yani vei Maikeli Rakaria kei Jutatia Laveti. Bula vinaka Butch, vakanuinui vinaka tiko, vakabibi tiko na veinanumi vua na Rosi ni Waimaro, Mel Swinger, Nanovo, bula vinaka. Ni sa dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Ena Radio Bula Duavata sa mai sivi toka na 6 ena 18 na miniti, ena dua na gauna lekaleka ga oqo, ni qai nanamaki tiko mai ki na karua ni wasewase ni noda irogo mai valenisoqo, me vaka e veitokoni tiko kina na Maoli Mart. Ni dau tukutukuni tu na dodomo. E sere sa sivi, wele basa na veikilai. Meu sa vagalala. Ka levu ni meu tura meu vakasuka noqu yalayala. Meu kila ni veiwaki sa na mai vakalulu. Ka ni dina, vinaka meu cegu. Mo bula galala. Nomu vosa meu nunia dei tu na dina. Nomu yalo madu niu dodomo dina. Au vosota voli me dua na yabaki. Nomu qito lasu e rui veicavilaki. Ko lai vakawati. Au galili dau lomani. Bose ni yalo na kavoro rui bibi ni dreketa. Vaka na waqa soko voli ni yali kei na cama. Ni vulagi ena wasawasa au sokota qo. Au a nui me vaka ni ko noqu imatai. Dau lomani, au se vataki. Ni ka wale matamu. Ni oti e vitu vakaca na yabaki. Suva meda ruqai mai sota tale. Tale ni noqu itovo mai cori tiko. O kerekerawa niu vakaio tale. Sasa na sega. Iko sa vakawati. Ni oti e vitu vakaca na yabaki. Suva meda ruqai mai sota tale. Tale ni noqu itovo mai cori tiko. O kerekerawa niu vakaio tale. Sasa na sega. Iko sa vakawati. Au nanumi iko. Qai moce dau lomani. Au nanumi iko. Qai moce dau lomani. Mai vei iratou na Cakau ni Mana kei Ului na Viriviri ena Radio Bula Duavata, ratou mai vakayatuyatu tiko ni yavi keda. Kauta mai kina na gauna ni sa sivi toqo na 6 ena 24 na miniti. Oqo na irogo mai na valenisoqo nei Maoli Mart, 825 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Matai ga ni tukutuku e yaco rawa tiko mai, me lewena tiko yani na irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua, ko na veisureti raraba tiko ga vei kemudou ena Sonoma County, Marin County, kei na noda Community Health Fair, biuta vata tiko na Sonoma Department of Health, ka veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force kei na Radio Bula Duavata, rawa ni laki veitalanoataki tiko kina se na lai laurai tiko me baleta na noda bula na marama, na noda kana, na mate ni suka, na tubu ni dra, vaka tale ga kina na COVID-19, vakalewe fomu tiko ki na Medi-Cal, na Medicare kei na CalFresh, vei kemuni tale ga na dau lomatarotarotaka tu na acupuncture, eratou na tiko tale ga kina eso ka na veivuke tiko kina kei na vaka tale ga kina na colon cancer. Colon cancer mai vei iratou na UCSF, kevaka eda via laki vakalewe fomu tale ga, meda na laki dikevi kina, qori na veika eso ena vakayacori tiko ni mataka, tiko tale ga na porokaramu me baleti ira na gone. Ia, tekivu tiko mai na 11 na kaloko ena mataka ki na 3 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko ena 635 Sebastopol Road, Santa Rosa, biu tiko yani na kena tikidua ena Radio Bula Duavata Facebook page. Tukutuku tale ga ka tarava me baleta tiko ga na nomudou soli kei na bose. Soli kei na bose, vei kemuni kece sara ena yasana vakaturaga Tailevu USA. Tailevu USA, vei kemuni na sema tiko yani, ki vei iratou na turaga na marama naita, soli kei na bose ka na vakayacori tiko ni mataka ena 6 na kaloko ena yakavi, ena 6110, 6110 Lemon Bell Way, Sacramento. Tekivu tiko na soqo qo ena 6 na kaloko ena yakavi, qo me na laki bosei tiko ga ka vakayacori tale tu ga kina na soli ena vuku ga ni vakavakarau, kei na veitokoni kei na bose levu vakaturaga ka na vakayacori tiko mai na yanuyanu vakaturaga o Bau ena ika24 kei na ika25 ni siga ni vula sara ga mai oqo na vula o Mei. Oya na bose ni mataka. Oti oya na macawa rua mai oqo, macawa rua mai oqo veisureti raraba tiko vei keda kece sara na marama ena, sega wale ga e California, vei kemudou mai Seattle, kemudou tale ga mai Hawaii, kevaka dou via gade mai, vakayacori tiko oqo e dua na women's retreat. Oqo me baleti keda tiko na marama iTaukei, se mani vakacava, se mani lotu cava o ni lewena tiko, sega ni tukuni kena isoqosoqo lewe ni lotu, oqo me baleti keda tiko, keda kece na marama vakabauta. Ena vakayacori tiko na women's retreat oqo ena Vakaraubuka na ika21 ni siga kei na Vakarauwai na ika22 ni siga ni vula sara ga oqo na vula o Epereli. Ena vakayacori tiko ena 5401 Freeport Boulevard, Sacramento. 5401 Freeport Boulevard, Sacramento. Se dola tiko oqo na vakalewe fomu, ena qai sogo tiko ena Vukelulu na macawa mai oqo, 50 na dola dua na marama. 50 na dola dua na marama. Na ulutaga tiko ni noda soqo oqo se na women's retreat oqo, vaka toka oqo, step it up, live it out. Step it up, live it out. Your faith founded in love. Kena vakaviti na kena vakadewataki toka mai oqo, kalawa cake, kalawa yani, bulataka. Bulataka na nomu vakabauta me tei ena loloma. Meu tokaruataka tale oya. Kalawa cake, kalawa yani, bulataka. Mo ni bulataka na nomu vakabauta me tei ena loloma. Totoka dina na ikau ni noda sotasota na marama oqo se na women's retreat oqo ena vakayacori tiko ya ena macawa rua mai oqo, ka21 ni siga, ka22, kena porokaramu, na kena vakamatailalai, ni qai sema tiko ga mai ki na Radio Bula Duavata. Tukutuku ga ka tarava me baleta tiko na Ono Foundation Seafood Banquet, veisureti raraba, ni sa na dau rogoca tiko, kevaka se bera ni se matata tiko vei kemuni, sasaga tiko ga ni kumuni lavo na veika eso eratou dau veiqaravi ka veivuke tiko kina na Ono Foundation USA, ena nodra vakaiyayataki tiko na gonevuli kece sara ena 11 na koronivuli ena yasana o Kadavu. Qo ena sa tekivu tiko mai sa kavica ni yabaki na kena nodratou vakaiyayataki ira tiko na gonevuli mai na koronivuli e Kadavu, koronivuli kece sara e Kadavu. Kavica tiko ni yabaki oqo, kena matailalai ni qai gole yani, de na rawa ni na laki sema tale tiko ga kina na Radio Bula Duavata me rogo tiko na nodratou na vakamacala tiko o Lepani Vunituraga, Sera Maiaqiri kei Ana Sakoroitamana. Ena vakayacori tiko ena ika13 ni siga ni vula mai oqo, na vula o Mei, tekivu tiko na soqo ena 2 na kaloko ena sigalevu ki na 7 na kaloko ena yakavi, ka vakayacori tiko ena 9 Ross Valley Drive, San Rafael. Ono Foundation Seafood Banquet, kevaka o ni sega ni yaco rawa mai ena vuku ni cakacaka, vuku ni osooso vakacakacaka, sega na leqa, rawa ni o ni na cau tiko ga mai ena Venmo, Cash App, na Zelle, se na Messenger payment vei Ana Sakoroi Tamana kei Diciba Bolabiu. Nodrau naba ni talevoni, ni qai sema tiko ga mai ki na Radio Bula Duavata Facebook page, ena qai biu tale tu ga yani kina na tikidua me baleta na soqo oqo. Otioti ga ni tukutuku ena noda irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua, ena qo me baleta tale tu ga nodratou siga kei Tailevu, nodratou siga kei Tailevu na turaga, na marama naita, ena vakayacori tiko mai Hawaii, Laie, Hawaii, ni karua ni siga ni vula o Seviteba. Karua ni siga ni vula o Seviteba, se vo levu na gauna meda na vakavakarau tiko, biu rawa toka yani na ituvatuva me datou gade, dua na gauna ni gade vinaka oqo na vula sara o Seviteba mai Hawaii, siga kei Tailevu, ni qai veitukutukunitaka toka yani. Ena itukutuku eso e yaco rawa tiko mai, mai lewena tiko yani na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena veitokoni ni Maoli Mart. Ia, vei kemudou na veisoqosoqo kece sara, veisoqosoqo eso, se mani a se vuravura cava o dou tiko kina, nomudou isoqosoqo, rawa ni vakau tiko mai na nomudou itukutuku. Dua na gaunisala oqo e rawa ni na veivuke tiko kina na Radio Bula Duavata kei na Maoli Mart, mai vakatetei tiko yani na itukutuku, mai vakarogoci tiko yani na nomudou kerekere beka ni sasaga ni kumuni lavo se na kere veivuke ena vuku ga ni sasaga ni veivakatorocaketaki mai na koro, koronivuli, yasana se vei ga. Ni vakauta mai na Messenger, Radio Bula Duavata, rawa tale ga ni o ni biuta ga mai kei na noqu Messenger, au na Vunidakua, se vei Tupe, Peceli Nanovo, na nona Facebook page oya na Pex Melts Nanovo. Ni qai vakauta mai kina na nomuni itukutuku ena irogo mai valenisoqo me vaka na veitokoni ni Maoli Mart. Na irogo mai na valenisoqo nei Maoli Mart ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Tavalevu e vuna, nomu dau galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei, e vuna nomu sa galuvi au. Na nodaru kau sota, mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. kina. Vosa kece au sikalu tu kina. Vaqu dodomo sa vuabale dina. E sa ratu mata katikati. Au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Lekaleka nodaru tiko vata. Vula tolu ko lewe ni noqu sala. Vakananuma nomu vosa yalayala. Ko tukuna me daru na vau vata. E sa ratu mata katikati. Au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai noqu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au. Me vaka nomu vosa ni tatau. Na wakila ni ko cavilaki au. Noqu dodomo sa mai maumau. E sa ratu mata katikati. Au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu. Taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu. Sa moce noqu rosi wananavu. E sa ratu mata katikati. Au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Lewa, au sa oca na wawa. Au sa lako sara ga yani qo. Lekaleka nodaru tiko vata. Vula tolu ko lewe ni noqu tadra. Vakananuma na vosa ni yalayala. Ko tukuna me daru na vau vata. E sa ratu mata katikati. Au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Au nanuma ni ko dina vei au. Me vaka nomu vosa ni tatau. Tawa kila ni ko cavilaki au. Noqu dodomo sa mai maumau. E sa ratu mata katikati. Au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Meu tinia noqu vakayatuyatu. Taveuni lai na nomu yanuyanu. Kanacea na nomu delani yavu. Sa moce noqu roti wananavu. E sa ratu mata katikati. Au na dau nanumi iko tu yani. Gadreva mo mai nomu dau lomani. Au bolea meu qalo wasa yani. Calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-600-0196. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow, upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Dokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Isa noqu lewa, au domoni iko. Momosi ni mataqu niu raici iko. Muria na gaunisala ni dodomo dina. Tatadravu ni kece kunei kina. Vavakoso lotu ra masu ka cuva. Au marau ni ko dredre au kavoro dina. Domo ni lagasere au marau kina. Ave Maria. Dodomo, au rui dodomo. Isa au domoni iko dina mo mai watiqu daruvalu. O iko kei au na dina taucoko ena veiveisiga. Veidomo ni waiwale na dina. Solia na ligamu daru sa na vau. Wiliki na vosa ni vakamau. Domo ni lagasere au. Dodomo, au rui dodomo. Isa au domo ni ko dinamo mai watiqu Daruvau. O iko kei au na dina taucoko ena veiveisiga. Veidomoni waiwale na dina. Solia na ligamu daru sa na vau. Wiliki na vosa ni vakamau. Domoni lagasere au marau kina. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ia na itavi sere oya sa mai voto kina oqo e 13 na miniti me 7 na kaloko, totolo tu ga na toso ni gauna, vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na se qai sema vou tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu, ni bula. Vinaka na se qai sema tiko mai ki na Radio Bula Duavata, kevaka o ni se qai kunea vakadua na vatavata oqo, kerekere tu ga ni qai wasea tiko yani dua na like, follow, share. Ia sara ga ena veivuke tiko vakalevu. Ia vei kedatou e Amerika, na gauna ni tax, nodatou na siga me sa na tou na file taki kina nodatou income tax, oya na ika16 ni siga ni vula sara ga oqo na vula o Epereli. Ia e rawa ni o na kerea me toso tale kevaka e se bera ni taucoko tu na nomu vakavakarau, me da lako yani lai file taki nomu income tax. Rawa ni ko na tosoya se na extension e yaco sara ki na ika16 ni siga ni vula o Okotova. Ia, dua ga na ka au vakawilika toka ni dina ni rawa ni o na tosoya na extension oya me yacova sara na ika16 ni siga ni vula o Okotova. Ia na sausaumi e sa dodonu me sa na tekivu rawa tiko yani oqo, e sega ni kena ibalebale ya ni rawa ni o na tosoya tale se o kerea me na toso tale na gauna me soli vei iko, soli tale vei iko na gauna me rawa ni o na laki file taka kina na nomu income tax. Sega ni kena ibalebale ya ni na sega ni o na totogitaki kevaka o sega ni saumi, sega. Ia na muria ga nona iyatu, koya eratou veivakasalataki tiko mai na IRS, kevaka o dua na nomu, mo na kerea tale na gauna me soli tale vei iko na gauna me balavu vakalailai na nomu na file taka na nomu income tax, ia na vinaka na nomu vola kerekere mo sa biuta rawa toka mada ga yani dua na ilavo na nomu sausaumi tiko. Veitalia kevaka mada ga e sega ni na qai lai file taki nomu tax, sega ni dua na ka mo na sauma, na ilavo ya ena soli lesu tale mai vei iko, e. E so ga na ka me da na veivakananumi tiko ga kina, vakabibi ni da yacova tiko oqo na gauna ni tax filing season, vakanuinui vinaka tiko yani na tabana oya. Ia, kevaka tale ga o ni gadreva tiko me dua na nomuni tax ID, vakasama vinaka. Au kila ni dau levu tu na kena veitalanoa, ia vakasama vinaka, kevaka da sa mai tiko na vanua oqo Amerika, na ka ga e dodonu me da cakava ya, da sauma toka mada ga na noda ivakacavacava ni noda sa mai tu ena dua na vanua levu vaqo, sa rawa tu kina na bula, rawa na cakacaka, ratou laki bula tale tu ga mai kina mai Viti. Ia, koya kevaka e se bera tiko ni dua na nomuni tax ID, qo gauna vinaka qo mo ni na file kina na nomuni tax ID. Na filing tax ID ena tiko na kena isau mai na 150 na dola ki na 200, so beka era lavaka tiko na 250 na dola, ia tiko eso era tiko ga na nodra, na kedra isau ena 150 na dola, kevaka o ni laki kerea nodra veivuke me ra na cakacakataka mai na nomuni tax ID, e. Ia na tax ID tale ga na ka ga e gadrevi kina oya na nomuni passport. Ia na passport me se na valid tiko, me se bera ni expire na nomuni passport. Ka dua na ka ena Mo ni na nanuma tiko ni na, kevaka ni filing for your tax return, nomuni tax ID, o ni na vakauta tale ga na nomuni passport ka na biu vata kei na nomuni vola kerekere me dua na nomuni tax ID se na application form, na biu vata tale ga kei na nomuni passport. Ia, kua ni nuiqawaqawa baleta na passport ena lesu tale mai. O ira kece au sa dau vukei ira tiko ni ra vinakata nodra tax ID, e dau lesu tale mai vei ira na nodra passport kei na tax ID, e? Sa lako mai na nodra tax ID. So ga na ka meda veivakananumi tiko kina ni gauna tiko ni tax filing qo. Vakanuinui vinaka tiko yani, sa vo toka e 9 na miniti me 7 na kaloko ena sere ka tarava qo. Au na via vakabula tiko yani kina vei kemudou na sema tiko mai qo. Bula vinaka, Okesene Ale. Ni bula vinaka, Okesene Ale, I hope I said your name right. Bula vinaka Butch, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei marama tau, Kuini Vula, ni bula, ni bula vinaka. Dou bula vinaka mai Navato, Tata Pete, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei noqu naita, Lasarusa Tokailagi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Newark. Vakabula tale tiko ga yani vei Nau Pasipa Nenelevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nau. Vinaka vakalevu Inoke Qarau mai Australia, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena mua ni macawa ni Siga ni Mate oqo. mai Lele oya mai vei Simi Rova ena Radio Bula Duavata, sa mai voto kina oqo e 2 na miniti me 7 na kaloko. Ia na sere tale ga oya sa na mai cava tiko kina na nodatou gauna vata ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai, na ika7 ni siga ni vula o Epereli. Vakanuinui vinaka ni na dua na mua ni macawa vinaka vei kedatou na mua ni macawa oqo. Se mani cava ga e nomuni tuvatuva tiko, sema tiko ga mai ki na Radio Bula Duavata. Nomuni itokani oqo, Una Vunidakua, me yacova na gauna da na qai veirogoci domo tale tiko kina. Ni tei vakacegu toka mada. sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tukuna ga o so na toka, vakailala vakasauri noqu qavokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qavokavoka. So e vaqo, e, sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Da rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco.